Tervist! Täna võtab Objektiiv fookusesse Pariisi manifesti, mille alapealkiri on Euroopa, millesse tahame uskuda. See manifest kirjutati 2017. aastal Euroopa intellektuaalide poolt Pariisis. Seda manifesti lugedes mulle tundub, et tegu on üle pika aja sellise väga kokkuvõtliku ja vajaliku tekstiga, mis nüüd eesti keeles on Objektiivis välja antud ja seda loomulikult soovitame kõikide lugeda. Jah, me Objektiivis tegime ju ka enne kõike peatoimetaja Veiko Vihuri juhtimisel ja mitmete teiste inimeste kaasabil päris tõsise pingutuse, et see manifest saaks eesti keelde tõlgitud, korralikult tõlgitud, Objektiivis ka välja antud. Nüüd juba planeerime selle väljaandmist ka brosüürina, et seda omakorda levitada, populariseerida, sellele täiendavalt tähelepanu juhtida, sellepärast, et tegu on tõesti sellise väga olulise kontseptuaalse dokumendiga. Ja mis ta nii oluliseks minu arvates teeb, on see, et sageli ju inimesed tunnevad, et asjad on valesti. Väga paljud inimesed tunnevad, et siit on valesti, sealt on valesti, kolmandast kohast on valesti, neljandast, viiendast, kuuendast, eks. Aga ei suudeta kokku panna seda terviklikku pilti, suure abstraktsuse astmega pilti, et analüüsida seda olukorda, näha ära, mis siis on reaalselt valesti läinud, kus on valesti läinud ja veelgi enam pakkuda välja ka omapoolne nägemus selle kohta, mida tuleks teha, et probleemi ületada ja selle põhjuseid siis kõrvaldada. Ja seda see manifest tõepoolest teeb ja selleks on tehtud ära väga suur ja tõsine intellektuaalne töö. Kui sa vaatad seda töövilja, seda produkti, siis võib öelda, et noh, mis siin see on, et noh, näed, meil siin küll on natult 15 lehekülge sellist teksti, noh, ei ole ju midagi erilist. Aga tegelikult igaüks saab aru, et sellise abstraktsuse astmel tegutsemiseks ja probleemi kaardistamiseks, analüüsimiseks ja lahenduse pakkumiseks on vaja tegelikult väga tõsist intellektuaalset pingutust ja see siin tõesti on tehtud ja sellepärast see väärib erilist tähelepanu. Ja probleemi sõnastamine, avalikult välja toomine on üks äärmiselt oluline vaheetapp probleemi lahenduseni, jõudmiseni. Et kui me vaatame meie Eestis ja Euroopas üldisemalt valitsevat meelelaadi, siis tundubki, et inimesed tunnevad, et midagi on valesti ja otsivad kuskilt ka mingisuguseid sõnastusi. Igaüks sõnastab seda probleemi loomulikult natukene erinevamalt, aga siiski peamine on see, et kui keegi teeb sellise, vaata, et peaaegu, et kanoonilise sõnastuse, siis aitab see teisi inimesi ühiskonna liikmeid edasi mõelda sealt. See on nii-öelda üks hüppe punkt, kust edasi jõuda, edasi minna oma enda mõtlemisega. Et siin on hea näide tegelikult intellektuaalide sellisest armastuslikust tööst ühiskonna vastu, et niimoodi peakski intellektuaal tegutsema, et ühiskond, teised intellektuaalid, konservatiivsed mõtlejad, kõik, kes tahavad oma hea tahtega aidata probleemi lahendusele kaasa, suudaksid sellest probleemist edasi mõelda niimoodi, et selles mõttes on see suurepärane tekst. Jaa, absoluutselt nõus sinuga, et see on tõesti hea eeskuju intellektuaalidel igal pool, et tegelikult see peakski olema intellektuaalide eriline ülesanne ja kohustus, et nad oskavad probleeme sügavamalt läbi näha ja neid analüüsida just oma mõistust kasutades. Just nagu mõni teine oskustööline, eks, torumees näiteks oskab torudega seonduvaid probleeme lahendada ja ehitada süsteeme, mis siis vastavasse valdkonda kuuluvad. Ja selles mõttes see on tõesti vastutus ja kohustus ja sellele ka siin manifestis tegelikult viidatakse, et see on kohustus, see on ülesanne, see on töö, mis tuleb ära teha, mitte lihtsalt käsi vangutada ja loobuda võitlusest ja eemale tõmbuda ja ütelda, et kõik on läbi ja kõik on metsaseks. Et see on teatud mõttes ka intellektuaalide vastutuse hülgamine ja nagu siin manifestis jällegi on öeldud, paljuski on see kriis ka just nimelt eliidi kriis, sest eliit on suuresti jätnud tegemata selle töö, mis oleks tarvis teha. Ja on jätnud toomata ka need ohvrid, mis oleks tarvis tuua, selleks, et tõde ausalt välja öelda ja võtta enda õlgadele ka siis need kannatused, mis sellega võivad kaasneda. Ja no muidugi on ilm selge, et me ei suuda siin selles fookuses seda manifesti terviklikult analüüsida, kõiki olulisi punkte esile tuua, kui me seda siin ka koos ennem saadet veel üle vaatasime, see oligi selline tunne, et peaaegu iga punkti peaks kuidagi alla joonima ja esile tooma ja iga punkt vääriks eraldi käsitlust, aga noh, ilmselt ikkagi oleks mõistlik, kui me nüüd vaataksime võib-olla mõningaidki punkte lähemalt, et mis see siis on, mis siin manifestis eriliselt on esile toodud. Ja tõepoolest,
Euroopa manifest algab sellise armastusavaldusega Euroopale kui meie kõikide ühisele kodule ja keskendub ta Euroopa kultuurile, Euroopa tsivilisatsioonile. Ta ütleb, et raske on leida sõnu, mis oleksid väärilised põhjendama või õigustama, miks me Euroopat kalliks peame. No see on ilmselt tunne, mis valdab igat inimest, kui ta räägib oma kodust. Kui ta räägib oma perekonnast, miks ma peaks põhjendama seda, miks ma oma perekonda oma kodu kalliks pean. See lihtsalt ongi minu kodu, minu eksistentsi üks laiendatud vorm. Ja kõik, mis puudutab seda kodu, kõik, mis seda lõhub, kõik, mis sellele tuleb kahjuks, puudutab mind. See teeb minu elu kibedamaks ja tõesti põhjustab mulle kannatusi. Et see on selline peaaegu poeetiline lähtepunkt sellele manifestile. Ja väga hea on see, et kohe alguses tuuakse välja ka tõsine vastandus. Ehk siis tõeline Euroopa, see, mis on, ongi meie kodu ja siis väär Euroopa. Ehk siis see, mida üritatakse praegu Euroopa Liidu erinevate institutsioonide, mõttekodade, ideoloogide kaudu inimestele peale suruda. Ja seda vastandust, dihotoomiat, kui lubate. Seda see manifest käsitleb, ütleme niimoodi, läbi erinevate peatükkide kogu aeg, tuues siis väär-Euroopale vastandiks tõelise Euroopa. Nüüd peakski küsima, milline see Euroopa on ja siin see manifest ka sellele vastab. Jah, tõepoolest võib tuua ka selge paralleeli näiteks Nõukogude Liiduga. Kus samamoodi räägiti vabadusest, räägiti võrdsusest, räägiti solidaarsusest, räägiti õiglusest, eks ole, aga me teame, et need ideaalid Nõukogude Liidu kontekstis ei olnud esindatud autentselt, need olid just nimelt nagu võlts kujul esile toodud. Ja mida siin manifestis tehakse on see, et öeldakse, et ka Euroopa Liidus sellisena, nagu me täna leiame, on nad toodud esile võlts kujul, et meile müüakse kullapähe kassi kulda. Ehk siis see, mida meile pakutakse, ei ole tegelikult see, mida meile lubatakse. Ja hakkavad siis manifesti autorid välja tooma ka neid probleeme näidates, milles see võlts Euroopa siis seisneb. Ühel poolt sinu küsimuse püstitust võib-olla silmas pidades nad osutavad sellele, et tõeline Euroopa on kristlik Euroopa, kristliku taustaga kristlikust juurtest võrsunud ja antiikkultuuri juurtest võrsunud sivilisatsioon. Samal ajal see võlts Euroopa on võrsunud teatavatest utoopilistest nägemustest, ütleme sellistest uusaegsetest ja valgustusaegsetest utoopilistest nägemustest, mida siis püütakse juurutada türannlike meetoditega. Kohe siin samas punktis 3 öeldakse, et väär Euroopa on utoopiline ja türannlik. Ja on utoopiline selles mõttes paljuski sarnaselt marksismiga, kus tuuakse esile mingisugune utoopiline visioon, mille poole hakatakse ühiskonda tüürima, mida pole mitte kunagi olnud ja mida ei saa ka mitte kunagi olema. See on täiesti reaalsusest irdunud selline ideoloogiline miraaž. Ja selle miraaži poole hakatakse püüdlema just, kui see oleks mingisugune reaalselt saavutatav eesmärk. Ja seda sisendatakse inimestele kõik võimalike propagandistlike vahenditega, rakendatakse kogu ühiskond selle miraaži poole pürgimise teenistusse ja lõpuks lõpeb revolutsiooniline projekt ikka nii, nagu ta on lõppenud, tuleb välja, et see kõik oli vale, see kõik oli pettus ja see kõik kukub kokku. Ja paneme tähele, kuidas selle miraaži poole püüeldakse. Nii Nõukogude Liidus kui ka tänapäeva Euroopa Liidus ja väga tänuväärne peatükk, kolmas peatükk ütleb, kuidas väär Euroopa patroonid on vältimatu progressi ebausust nagu ära nõjutud. Sitaadi lõpp. Ehk siis tegu on sellise ajaloolise vältimatu paratamatu progressiga ja meie oleme nüüd kehtestanud ja defineerinud selle ajaloolise protsessi lõpp-punkti. Ja sinna poole me nüüd siis kõik liigume. Ühelt poolt tuleb seda ajaloolist protsessi loomulikult natukene nagu tagant utsitada, eks ju, sest muidu ta ei kulge nii kiiresti. Aga teiselt poolt jäetakse endast mulje, nagu oldaks tõesti nii-öelda ajaloo paratamatu kulgemise apostlid, kes räägivad sellest, et alternatiivi ei ole. Me oleme lihtsalt nagu nii kõik sinna poole teele tulemas. Üks parimaid näiteid, kuidas intellektuaale just nimelt sellise paratamatu ajaloolise protsessiga tasal ülitatakse, on Czeslaw Miloši 50. aastatel kirjutatud vangistatud mõistus, mis räägib Poola intellektuaalidest, kuidas nad said siis Nõukogude Liidu ajaloolise
dialektika marksismi poolt nagu ära nõiutud tõepoolest, sest tegu oli just nimelt sellega, et tulid mingisugused koolitatud marksistid ja ütlesid, et vaadake, teile ei ole varianti. See on ajalooline paratamatus ja intellektuaal muidugi saab aru, sest ja võib-olla tõesti, et ongi ajalooline paratamatus, sest ajalugu kulgebki paratamatult välja kommunistliku ühiskonnani või siis Euroopa Liiduni või siis mingisuguse globalistliku ühiskonnani. Ja sellega lülitatakse inimeste vastupanu võime sellele tohutule ideoloogilisele monstrumile lihtsalt tasa. Nad usuvad, ajalugu on nende poolel ja see usk muudab nad üleolevaks ja põlglikuks. Pane tähele, täpselt nagu Nõukogude Liidus. Tsiteerin veel. Nad on võimetud tunnistama puudujääke rahvusjärgses ja kultuurijärgses maailmas, mida nad ehitavad. Äärmiselt olulised märksõnad jällegi rahvusjärgne ja kultuurijärgne. Eks siis teiste sõnadega ajalooline protsess on see, mis sööb ära rahvused, kultuurid, kogu selle eelneva sivilisatsioonilise pärandi, mis peab alluma ja kuidagi inklobeeruma sellisesse suurde pilti. Ja tsiteerin veel edasi. Veelgi enam nad ignoreerivad inimlike tõekspidamiste allikaid, mida nad on ise kalliks pidanud, neid samu, mida väärtustame praegu meiegi. Täpselt, see on ühisest kultuurist lähtuv ajaloo ja sivilisatsiooni tunnetus, mis on viinud sinna välja, et nad üleüldse võivad sellisest progressist või sellisest suurest liinist rääkida. See põhineb ühtsel sivilisatsioonilisel tunnetusel, aga nad on emantsipeerunud sellest ja nüüd näevad nad, et nii rahvusriikide kui ka kultuur, mis rahvusriikidele ja Euroopa sivilisatsioonile tervikuna omane on, tuleb lihtsalt selle sama progressi ja protsessi tulemusel kõrvale visata. Äärmiselt huvitav protsess ja seda kolmandat punkti, see on suurepärane näide, kuidas see asi väga lühidelt ja selgelt kokku võtta. Jah, see on tõesti väga oluline tähelepanek, et selline progressi illusioon halvab mitte ainult mõistuse, vaid halvab ka tahte jõu üldse seista millegi muu eest, sellepärast, et kui tõesti pannakse ühiskonnas kehtima selline nägemus, et mitte mingisugused alternatiiv ei ole, no siis tegelikult seistes mingit alternatiivide eest, see intellektuaal või kes iganes teine asetab ennast välja poole nii-öelda head seltskonna, välja poole sellist parketi kõlbuliku seltskonna, kes kõik seisavad ühise ideaali eest ja töötavad ühiskonna hüvanguks. Eks tema poole vaadatakse siis põlgusega kui mingisugune ühiskonna õõnestaja või keegi, kes jätab kõrvale ennast sellest ühiskonna ülesehitamise tööst ja on selline igavene vinguja ja hädaldaja, eks ole. Aga mis selles manifestis mind väga köidab, on nende manifesti autorite väga selge teadvus Euroopa kultuuri ja sivilisatsiooni tervikust. Tänapäeval peaaegu, et mitte kuskil seda eriti näha ei ole, et inimesed tõesti näeksid Euroopat tervikliku kultuurilise kehami ja sivilisatsioonina. Kõik ajavad mingisuguseid ideoloogilisi liine, mingisuguseid kas isegi rahvuslikke liine, aga Euroopa terviku nägemine ja Euroopa tunnetamine oma sivilisatsioonilise koduna on selle manifesti üks parimaid ande, mida tuleb tõeliselt kiita. Ja mis see Euroopa siis tervikuna on? Euroopa tervikuna on, nagu manifesti autorid ütlevad, kontinent, sivilisatsioon, mis rajaneb kristlikule sivilisatsioonile. Ja väga tänuväärselt Pariisi manifesti autorid märgivad, kuidas kristlik sivilisatsioon on meie kontinenti üles ehitanud. Tegu ei ole olnud sellise autoritatiivse või siis türannliku ülesehitamisprotsessiga. Tegu on olnud rahvaste erinevate kildude sellise orgaanilise sisse kasvamisega kristliku sivilisatsiooni, mis on samas lubanud tohutut killustatust sivilisatsioonilist eripära kõikide rahvastiku kildudele, regionaalsetele kildudele. Noh, vaatame kas või Eestist veel 100 aastat tagasi, kuidas meil olid väga selgelt eristuvad maakonnad, Mulgimaa, Setumaa, Harjumaa, Saared, Virumaa, kõikidel oli oma keeled, murrangud, tavad. Kui tänapäeval näiteks küsida seda, et
millised on Hispaania jõulukombed, siis see küsimus on tegelikult ilma objektita, sest sellised asju nagu Hispaania jõulukombeid meil ei ole. Meil on parimal juhul Kataloonia, Galiitsia, Valentsia, mingisuguste muude maakondade jõulukombed ja vähe isegi sellest, meil on külade, regioonide jõulukombed, eks siis teiste sõnadega tohutu kultuuriline, tsivilisatsiooniline rikkus, mida ühendab kõik mis? Ühtne, kristlik, moraalne tunnetus, tsivilisatsiooniline ja religioosne tunnetus, mis laseb kasvada ja toidab kõiki neid regionaalseid tsivilisatsioonilisi, kultuurilisi paljususi. See on see Euroopa. See on Euroopa, mida manifesti autorid ütlevad, et see on mitmekülksus ühtsuses. See on aamen kirikus, see ongi Euroopa. Ja nad toovad sellega väga lühidalt välja. Öeldes seda, et põhimõtteliselt tõelist Euroopat peaks iseloomustama esiteks koosnemine rahvusriikidest, mis tagab siis regionaalsed eripärad, võimalused regionaalseteks eripäradeks ja teiselt poolt ühtsus kristlikus identiteedis. Ja see ongi selline geniaalne, orgaaniline tervik, et poliitilisel ja kultuurilisel tasandil valitseb suur erinevus, suured variatsioonid, suur mitmekesisus, kuni siis tõesti külatasandini välja, nagu sa juba osutasid. Ja teisel pool kõige selle all on sügavam ühtsus identiteedis, mis on siis moraalne ja vaimne. Ja vaat see on nüüd tõesti orgaaniline, elav, autentne, ilus, terviklik, selline nüanseeritud, kõik see, mida me oleme hinnanud ja kauniks pidanud Euroopa juures, mis on siis nüüd sajandid olnud löögi all, mida on süstemaatiliselt revolutsioonilise protsessi kaudu hävitatud ja nagu manifesti autorid ka väga hästi välja toovad, seda ühtsust, mida lagundatakse moraalsel ja vaimsel lasandil, üritatakse nüüd asendada sellise poliitilise, bürokraatliku, ideoloogilise diktaadi peale surumisega, et vägistada kõik Euroopa rahvad ja riigid siis sellise ühtse range raamistiku alla. Ma tsiteeriksin muuseas seda 9. punkti sellest manifestist, mis võtab selle tohutult hästi kokku. Tõelist Euroopat on iseloomustanud ristiusk. Kirik universaalne vaimne impeerium tõi Euroopasse kultuurilise ühtsuse, kuid tegi seda poliitilise impeeriumita. See on võimaldanud teatud ühiskondlikel osis lojaalsustel õitseda ühises Euroopa kultuuris. Ja jällegi võlts Euroopa ühtluspüüdlused sinna vastu, tsiteerin, pole juhus, et ristiusu populaarsuse langemisega Euroopas on kaasnenud ka uued jõupingutused, et luua poliitiline ühtsus, raha ja regulatsiooni impeerium, mis on kaetud võltsreligioosse universalismiga, mida on loomas Euroopa Liit. Väga huvitav, võltsreligioosne selline ühtsuspüüdlus on totalitaristlik, ebademokraatlik, mitteorgaaniline, bürokraatlik, see üritab peale suruda mingisugust ühtset Euroopa identiteeti, mis ei ole sellisena mitte kunagi eksisteerinud. Ja millel ei ole ka tegelikult sisu. Jah, millel ei ole sisu. Ja aastasadade jooksul orgaaniliselt kujunenud Euroopa tsivilisatsioon, kus igaüks sai jääda täpselt ise endaks, see, mis ei töötanud sellise impeeriumina, see, mis ei töötanud niimoodi käsukorras, vaid inimeste sisse kasvamise teel sellesse kultuuri. Aastasadade jooksul, isegi võib-olla nii kauge ja nii pika protsessi kujunemise jooksul, et võiks ütelda, et kirik oleks või natuke rohkem tegeleda sellega, et isegi nagu teatav kärsitus tekib, et miks ei tegeletud nagu rohkem näiteks mingisuguste germaanlaste tsiviliseerimisprotsessiga. Okei, kirik lasi inimestel ja ühiskondadel areneda edasi. See on Euroopa tsivilisatsioon, et see on tohutult hästi siin selles 9. punktis välja toodud. Ja no rääkides sellest võlts Euroopast, siin ka alates kuskil punktidest 13, 14, 15, 16, nad hakkavad esile tooma ka neid väga selliseid pahaendelisi, ja mitte ainult pahaendelisi, vaid juba väga pahade tagajärgedega tendentse, mis siis ühiskonnas maad võtavad selle võlts Euroopa projekti ilmingutena. Nad räägivad näiteks sellest, kuidas ühiskonnas levib materialism ja sellest tulenevalt individualism, isolatsioon ja sihitus. Ehk tegelikult kaotanuna sellise vaimse orientiiri
taandades kõik sellisele materiaalsele elukäsitlusele, ei ole enam seda ühist vaimset orientiiri, millest oma tegevuses lähtuda ei rahvastel ega ka üksikisikutel. Ja järele jääbki ainult oma enda egokultus, oma enda himude kultus, mis tegelikult isoleerib inimesed kõigist teistest ja muudab nende elu sihituks. Et see on omamoodi paradoksaalne, et ajastul, kus meil on mõõtmatult võimsamad kommunikatsioonivahendid kui kunagi varem, on inimesed sattunud enne kuulmatusse isolatsiooni. Eks ma just eile õhtul sõitsin väiksemate lastega trammiga kesklinna poole sealt Balti jaama juurest ja vaatasin rühma tüdrukuid, kes olid trammis, viis tüdrukud, sõbrannad ilmselgelt ja kõik nokivad oma seda telefoni ja oma vahel ei räägiaks. Et sa vaatad, et inimesed on täiesti isoleeritud ka koos viibides, eks ole, et sul on geniaalne kommunikatsioonivahend pihus, aga see ei ole suuteline, on teisi inimesega suhtlema, eks ole. Ja noh, see justkui nagu iseloomustab seda sama tähelepanekut, et selline, noh, see on õnnetu, tegelikult on inimesed ju õnnetud sellisel viisil, et nad ei suuda enam koos viibides teinedesest rõõmu tunda, vaid nad peavad istuma ja vahtima seda ekraani. Ja viiratakse samamoodi sellele, kuidas see võltsvabadus on läbi nähtavalt valelik, et ühel poolt räägitakse palju vabadusest, eks aga teiselt poolt on näha igal sammul, kuidas tõmmatakse koomale inimeste piire ise otsustada selle üle, kuidas oma elu eladeks. Küll on rünnakul sõna ja südametunnistuse vabadus, küll on rünnakul vabadus kasvatada oma lapsi vastavalt oma tõekspidamistele, vabadus ajada oma äri vastavalt oma tõekspidamistele, eks ole. Vabadus omad enesekaitseks vajalik relvi näiteks, noh, ühesõnaga kuhus aga ei vaata, igal pool sinu vabadust kärbitakse, kas olguseks maksud üha ülespool ajamine ja sinu eraomandi puutumatuse ahistamine. Ja ka see võrdsuse taotlus, mida siis igal sammul edendatakse, on selline väga pentsik ja kahtlemata selline, mis ei ole kooskõlas alati õigluse ideaaliga kaugelt mitte. Ja mida nad ka rõhutavad on see, et multikultuursust ja võrdsust edendatakse palju, palju kõrgema järgu ideaalide nagu vabadust. Ehk siis võrdsuse selline türannlik kehtestamine toimub vabaduse ideaali arvelt. Mida tuuaks esile on ka see, et Euroopa Liidu poliitilistes organisatsioonides leviv ebademokraatlik tendents ei ole lihtsalt juhuslik. See ei ole jällegi niimoodi käsitletav, et see on mingisuguse ajaloolise protsessi selline teatav nagu tulem. Et meil on nüüd sellised ebademokraatlikud organisatsioonid nagu Euroopa Komisjon, mõttekojad, kõik võimalikud muud üle maailmsed, üle euroopalised organisatsioonid, mis sellisel viisil tegutsevad. Vaid siin manifesti autorid rääkivad ka sellest, et kuidas väga suur osa siis juhtivast klassist on otsustanud, et kiirendatud globaliseerumine nende endi huvides ja nad soovivad luua üleriigilisi institutsioone, mida neil on siis võimalik kontrollida selleks, et see enda huvide spekter Euroopa Liidus maksma panna. Siin on jällegi hea näide sellest, et ühelt poolt nagu on küll paratamatu ajalooline protsess, aga noh, mine sa tea, et võibolla oleks ikka vaja natukene nagu tagant turgutada, et võibolla läheb käest ära ja noh, Brexitiga ja paljude teiste asjadega Ida-Euroopa ülestõusuga põhimõtteliselt Kesk-Euroopa sellise türannia vastu on väga selgelt nähtud seda, et see protsess pole nii paratamatu midagi, et inimesed ja terved rahvad on hakanud mõtlema, et Euroopa Liit moodustab ja tekitab ohu nende enda eksistentsile. Jah, sellepärast nii väga nad vihkavadki Ungarit ja Poolat ja teiseks tegelikult asetavadki oma tegudega kahtluse alla selle visiooni, et kõik on paratamatu, ei saa kuidagi teistmoodi. No nagu Eestis me oleme ammu harjunud nägema, et meie poliitiline eliit ei julge nagu poolt sammu ka nagu kõrvalastud ette tallatud rajalt, eks ole. Ei, meil ei ole teist teed, meil on ainult üks tee ja vastasel juhul, eks ole, Venemaa vägistab meid kõik ära, eks. Et noh, see on see tüüpiline alushoiak, mis pidevalt on informeerinud Eesti poliitikat, on olnud selle lahti mõtestamise võtmeks, eks. Ja nüüd, mida Ungari ja Poola teevad, mitmed teised riigid ka järjest rohkem Ida-Euroopas on see, et ei, et lõpetage ära selline asi, et meie ei lase endale peale suruda mingisugust ideoloogilist malli, mille kohta meile sisendatakse, et see on ainukene võimalus. Ei, me otsustame ise, me oleme ise enda peremehed ja käime ise enda poolt valitud rada, eks. Ja see on täiesti vastuvõtmatu sellele türannlikule, bürokraatlikule eliidile, nagu siis see manifest seda ka esile toob. Ja teine asi, mida ma pistaksin kommentaariks sinu poolt öeldule, on see, et tõesti, kas see demokraatia ideaal on ju niivõrd illusoorne. Suur osa Euroopa Liidu enda ametnikkonnast ei ole ju mitte kuidagi pidi demokraatlikult valitud. Mitte kuidagi. Euroopa parlamendi
liikmeid ja valitakse teatava menetluse kaudu, mida võib siis kuidagi pidi natukene demokraatlikuna iseloomustada. Aga Euroopa komisjon ei ole demokraatlikult valitud. Euroopa kohtunikud, kes on ka ju sisuliselt väga kõrged ametnikud ja langetavad väga palju ka sisulisi poliitilisi otsusi, ei ole demokraatlikult valitud, rääkimata kõik võimalikest ametkondadest, mis on koostatud täiesti ebademokraatlikult. Ja kus see eriti selgelt välja tuleb, on see, et järjest suurem põlgus on referendumite vastu. No see Brexit näitas miks ja mitmed referendumid ka Euroopa Liidu alusdokumentide vastu võtmisel on näidanud seda miks, eks nad ei ole lihtsalt saanud vastu võetud ja enam ei taha Euroopa Liit mingitest referendumitest mitte midagi kuulda. Ja samamoodi ka Eestis me näeme seda väga selgelt, et rahva algatusõigus, mis 34. aastal teatavasti totalitaarse riigipöördega ära võeti, seda pole siiamaani tagasi antud ja enamik parteisid ka ei taha mitte midagi kuulda sellest, et rahval võiks rahva algatusõigus tagasi anda. Ometi räägitakse pidevalt sellest, kui väga demokraatlik meie ühiskond ikka on. Täielik nonsens, täielik vale, kõik vähegi mõtlevad inimesed teavad, et see on täielik vale, eks. Ja ometi jätkatakse seda juttu ja räägitakse seda tuima näoga ametnike poolt edasi ja poliitikute poolt, nagu just kui keegi ei saakski aru, et see on täielik vale. Ja demokraati illusioon on see, mille rahvad peavad välja naerma, kui nad tahavad üleüldse säilida. Et esiteks on neil vaja võtta otsedemokraatlike vahenditega otsustamisvõime enda kätte ja teiseks tuleb kogu seda bürokraatliku nomenklatuurset juttu demokraatiast lihtsalt süstemaatiliselt välja naerda. Et kõik need süvariigi plaanid, mis on ju olnud täide viidud nii Prantsusmaal kui ka Hollandis, et selliseid poliitilise jõude, mis võiks seda Euroopa Liidu staatus kuuot kuidagi kõigutada, tuua sinna vastu teised poliitilised jõud, nagu juhtus Macroniga, kes oli eelmine sotsialist, eks ju, siis loodi talle uus oreool ümber en marge, republiik, voilà, eks ju, ja siis oli äkitselt mees nagu uuesti sündinud, eks ju, ta oli just sotsialist, on süvariigi kandidaat, kõik oleks pidanud seda teadma, aga ei, tehti nii-öelda facelift, tehti uuenduskuuri ja palju väga, mees on siin nüüd pukis ja ajab täpselt seda sama asja, mida omal ajal ajas Hollande. Täpselt seda sama asja Euroopa bürokraatliku sellise nomenklatuuri ja rahaeliidi asja. Palu väga, siin on teie valik niimoodi. Ja no sarnaseid manifeste ja sarnaseid käike on siis Euroopa Liidu struktuurid ja süvastruktuurid ilmselt ette võtmas väga paljudes kohtades ja ilmselt ka Eestis, kui on oht, et võim võib käest libiseda, tehakse mingisugune facelift või mingisugune uuenduskuur mingisugusele poliitilisele parteile ja sealt tuleb välja siis selline, et põhimõtteliselt täpselt seda sama asja ajav moodustis, mida ajasid enne need parteid seal 20 aastat juba. Ja ma rõhutaksin seda sama, mis sa juba ütlesid, et tegelikult need on need asjad, mida me peame hakkama ausalt, järjepidevalt ja otse välja ütlema. Nagu näiteks see, et Eesti Vabariik ei ole demokraatlik riik. Ei ole demokraatlik riik, ärge valetage meile. Mida te valetate? Kui ta oleks demokraatlik riik, kui rahvas tõepoolest oleks kõrgeima riigivõimu kandja, siis peaks rahval olema võimalus ka näiteks tühistada riigikogu poolt vastu võetud seaduseid. Eks kui seda rahva enamus soovib. Peaks saama algatada rahva algatuse korras vastu võetud seaduse tühistamise, sest rahvas on ju peremees selle ideaali kohaselt. Kuna teda seda teha ei saa, siis tuleb välja, et see ideaal on illusioorne, see on vale, te valetate meile, eks? Ja vaata, sellised asju tuleb hakata niimoodi otse välja ütlema, mitte nii, et no meil on siin demokraatia kõik teatavad probleemid, aga kus ei oleks ja no paremat kui riigikogu valitsemise korda, no, lõpetage ära selline jama ajamine, eks? Ei tohi, no. Ei, see on ebamoraalne tegelikult, no, ausalt. See on ebamoraalne, see tohi üks juttu rääkida sellepärast, et sa teed koostööd valega sellisel juhul. Aga et seda siiski tehakse, seda selgitab väga hästi ka see sama punkt 24 siin manifestis, mis ütleb, et väär Euroopa on võltsreligioosne ettevõtmine. Ja mis tähendab võltsreligioosne? Ja see tähendab seda, et isegi kui sa mõistuslikult saad aru, et see on ju vale, mida meile räägitakse, siis ometigi jätkatakse, ometi korratakse takka, et no kui juuda ikkagi niimoodi on, et kui kõik räägivad ja no kuidas te siis ikka teisid on, kes olen mina ütlema, et ikka niimoodi ei ole, et on teatav selline pseudoreligioosne reverents nende valede ees, mille tõttu ei julgeta öelda, kulge kuningas on ju alasti, et lõpetage valetamine ära. Ja ma võib-olla isegi tsiteeriksin siit manifestist seda punkti, kus see esile tuuakse, et tsitaadi algus. Väär Euroopa universaalsus ja universaalsuse pretensioonid näitavad, et väär Euroopa puhul on tegemist kunstliku religioosse ettevõttega.
millel on tugevad usutunnistuslikud seisukohad ja ka omad kirikuvanded. See on tugev opiaat, mis halvab Euroopat kui poliitilist keha. Peame nõudma, et usulised püüdlused jääksid ikkagi usu, mitte poliitika, veel vähem bürokraatia valdkonda. Selleks, et enda poliitilist ja ajaloolist olemust taastada, on hädavajalik Euroopa ühiskondlik elu taas ilmalikustada. Tsitaadi lõpp. See on väga hea tsitaat. See on väga hea tsitaat. Siin on nii palju sellest tsitaadis. No, siin on loomulikult kogu Marx oma religioon on rahvaste oopium, eks ju. Aga nüüd on väär Euroopa religioon, poliitiline religioon. Ideoloogiline religioon, mis on Euroopa rahvaste opiaat, mis kängistab kogu seda Euroopa nii kultuurilist kui ka poliitilist tervikut. Ja siis meil on mingisugused ülempreestrid, eks ole, junkerid ja muud trunkerid selleks, kes siis kuulutavad niimoodi kantslist, et nüüd on niimoodi, nüüd on naamoodi. Ja kõik käivad järgi. Ja kuni täielik absurdini välja, võt, see on kõige huvitavam selles, mis näitab, et tegemist on tõesti opiaadiga. Kui näiteks hakatakse rääkima kuskilt Euroopa struktuuridest või Ameerika Ühendriikides mingit sellist juttu, et tegelikult ei ole mehi ja naisi, vaid sugu on voola. Või sa saad aru, see on absoluutne, totaalne jama, eks ole? Totaalne jama. Sama hästi ma võiksin rääkida, 2 plus 2 ei ole tegelikult 4, vaid ta võib olla ka 6 või 8 või 7,8 ja nii edasi, eks ole? Täielik jurana, nii. Aga vaat siit tulebki see pseudoreligioosne iseloom välja, et inimene ei usalda enam oma mõistust, et kuulge, ärge ajaga mulle sellisest kräppi, eks ole, lõpetage ära, ma ei ole idioot, et mulle võib mingi täieliku jura ajada. Vaid ta esimese sammuna ütleb, et hingab sisse, aga siis ta mõtleb, et ei tea, et võibolla nüüd on ja niimoodi ja kuidagi. Ja järgmine samm on juba see, et võtad omaks vaikselt ja kolmas on juba see, et hakkad kaasa karjuma niimoodi. Ja ongi niimoodi, et vihkajad ja sallimatud, eks ole, kes ei ole nõus sallima teistsugused inimesed ja edasi. Ja näed, ongi, sa oled juba tegelikult nagu selline religioosne fanaatik. Seda on muuses näidanud väga paljud sotsiaalpsühholoogia eksperimendid, kuidas see asi sotsiaalpsühholoogias ka käib. Et kui kõige kuulsam eksperiment oli see, kui pidi andma käsu korras ühele testi subjektile elektrišokke, kui ta ei vastanud õigesti. Ja see oli täiesti šokeeriv nii testi läbiviijatele kui kõikidele teistele, kes seal olid. Noh, seal ei olnud, tähendab, see, kellele anti elektrišokke, ei olnud loomulikult siis, ei antud elektrišokke, see oli näitleja, kes seal tõmbles selle vastavalt siis selle šoki tugevuse järgi. Aga kuivõrd suur protsent oli neid inimesi, kes oli valmis andma selle maksimum šoki ära vale vastuse eest, kuna seal oli mingisugune onu, kes ütles, ja nüüd tuleb anda, te olete siin selles positsioonis ja vajutate nuppu, annate elektrišoki. Väga paljud teised sotsiaalse kohesiooni eksperimendid on näidanud, et just nimelt inimesed ei taha välja astuda nii-öelda elementaarsete tõdede kaitseks, eks ju, kõik jaatavad, kõik mõtlevad niimoodi, oota mees ja naist nüüd enam ei ole jaatatud niimoodi, ma vaatavad sinna natukene, vaatavad sinna, mis nüüd siin, mis teised ütlevad, teised ka vaatavad natukene, eriti ei julge midagi ütelda, eks ju, ja niimoodi see asi levib. Palu väga, noh, et niimoodi see ongi niimoodi, keegi ei julge midagi ütelda ja lõpuks saabki Junker ja Drunker rääkida sealt puldist, mida iganes tahab. Ja sellepärast, et sotsiaalne kohesioon teeb oma töö. Ja selles mõttes on väga huvitav ka see, et konservatiivne element ja tervemõistuslik element ühiskonnas peab just nimelt olema see tänapäeva nii-öelda rebel, tänapäeva nii-öelda revolutsionäär, siis nagu paremas mõttes, mitte halvas mõttes. See, kes nagu astub esile, ütleb, et ei vabandust, et siin ei ole midagi, et noh, et mida te ajate siin, et tõusma esile sellest massist ja noh, siin on loomulikult eliidil oma kohustus. Me oleme jõudnud selle alguspunkti juurde, kust me läksime liikvele, et eliidil on elementaarne kohustus selliste ideoloogiate ees üles tõusta, ütelda, et ei, see on vale, ei, sellega ma ei nõustu. See solženitsenlik maksiim, mida me oleme siin nii palju kordi esile toonud ja tsiteerinud, mis muidugi väärib alati tsiteerimist ja esile toomist, sest see on ausa ja intellektuaalse inimese moraalse konstitutsiooni nurgakivi, ütleksin. Ja siit vaatab vastu see igi vana, aga samal ajal alati niivõrd oluline tõdemus, et tõesti tõde teeb inimese vabaks. Ja kõige selle eelneva juttu kontekstis see peaks väga selge olema, miks seda niimoodi öeldakse, et kui sulle mingisugused ideoloogid suruvad peale mingisugust reaalsuses täiesti irdunud ideoloogilist programmi näiteks. Mingisugused poliitilised jõud teevad seda, kas või teevad seda repressiivse jõuga ähvardades või seda kasutades, siis inimene, kes on orienteeritud tõele,
on vaba. Teda ei saa painutada, teda ei saa allutada, teda ei saa manipuleerida, teda ei saa kontrollida läbi nende valede kõikide. Sellepärast, et ei, see on vale. Ma ei tule teiega ka sellest. Ma astun kõrvale, ma astun maha sellest rongist ja ma ütlen ka teiste, et tulge ka maha, sest see on vale. Ja sellel hetkel tekib revolutsioonil väga suur probleem, sellepärast, et ei ole seda konsensust, ei ole seda üksmeelt, ei ole seda, et kõik jääksid vait vähemalt, eks. Et olgu, kui sa aktiivselt ei nõustus, ole vähemalt vait. Ei, keegi pidevalt, eks ole, segab, no, laulab vahele, hõikab vahele, niimoodi ei saa nagu oma seda muusikat mängida rahulikult. Ja siit tulebki see, et tõde teeb vabaks. Ja sellepärast manifesti autorid viitavad ka sellele, kui tohutult oluline roll on tegelikult nüüd ülikoolidel ja intellektuaalidel. Ja teiselt poolt nad osutavad sellele, kui suur katastroof see Euroopa jaoks on, et ülikoolides on ka kadunud selline orienteeritus tõele ja on võetud omaks väga palju sellist haiglast ideoloogilist mõtlemist, eriti sotsiaalteadustus ja humanitaarteaduskondades, mis on halvanud igasuguse terve mõtlemise ja ülesehitava mõtlemise, mis aitab sillutada tõe poole ja peletab eemale ja murrab maha valet ja valel baseeruvaid struktuure. Ja see on tegelikult väga hea punkt siin. Ja võibolla ma tsiteeringi korraks punktist 21, kus siis manifesti autorid kirjutavad. Tsitaadi algus. Euroopa vaimsuse teejuht on olnud intellektuaalse aususe ja objektiivsuse range distsipliin, kuid viimase kahe generatsiooni vältel on see üllas ideaal muutunud. Askeetlikkus, mis kunagi püüdis vaimu vabastada domineeriva arvamuse türanniast, on sageli muutunud enesega rahulolevaks ja kahtlemata vimmaks kõige vastu, mis on meie enda oma. Säärane kultuurist lahtiütlemine on muutunud odavaks ja lihtsaks viisiks olla kriitiline jutumärkides. Viimane põlvkond on seda loengusaalides omajagu praktiseerinud, see on muutunud doktriiniks dogmaks. Ühinedes selle usutunnistusega räägitakse sellest kui valgustatusest ja vaimse valiku märgist. Selle tagajärjel on meie ülikoolid muutunud aktiivseteks kultuuri hävitusrelvadeks. Tsitaadi lõpp. Ja tõepoolest ilmselt me kõik oleme kokku puutununa märganud seda, kuidas ülikoolides veel eriti on levinud selline süstemaatiline ja süstemaatiliselt kultiveeritud põlgus oma enda kultuuri ja selle aluseks oleva identiteedi suhtes. Väga huvitav on taas tagasi tulla nii selle tsitaadi kontekstis kui ka selle eelneva jutu kontekstis ja hiljuti Eestis aset leidnud sündmuse kontekstis sellesse, kuidas väär Euroopa on võltsreligioosne ettevõte. See dogmaatiline oreool, mis luuakse ja kõik, kes sellest julgevad avalikkuses välja astuda, saavad automaatselt karistatud ja nii-öelda ühiskonna perifeeriasse tõugatud. No meie Eestis hiljuti juhtus asi, kus meie selline vaatajad peagu rahvuslaulik Tõnis Mägi rääkis ausalt ära, mida ta mõtleb asjadest. Toetas ka osaliselt vähemalt ühte erakonda, mis on põlu all praeguses Eestis. Parketi kõlbulikas ringkondades, jah? Ja rääkis ausalt ära, mida ta arvab sellest, et mis siin Eestis praegu toimub niimoodi. Ja oh, seda hädakisa, mis siis hakkas tulema niimoodi. Järgneb automaatne karistusaktsioon, järgneb automaatne reaktsioon. Umbes niimoodi, nagu sa oleks tõesti tulnudki mingisuguse religioosse assamblee keskele ja kahelnud mingisugustes kesksetes usudogmades. Öelnud välja, et ei, mina ei usu sellesse niimoodi. Ma kujutan ette, et umbes samasugune nagu selline hämmeldus, sahin käiks nii-öelda kongregatsioonist läbi, et mis, eks ju, mis paganama hereetik see siin on, eks ju. Ja see sama mentaliteet on väga huvitav niimoodi, et selline automaatne karistusmehhanism sotsiaalse kohesiooni poolt. See on religioosne. See on religioosne. Ja ma tuleksin veel tagasi selle geniaalse sitaadi juurde, eks ju, et on hädavajalik Euroopa ühiskondlik elu taas ilmalikustada, et sekularism on ju olnud Euroopa sellise progressiivse poole peamine ideoloogia siin viimased 200 aastat, no põhimõtteliselt juba Prantsuse revolutsioonist peale. Kohe sellega alustati Euroopa sekulariseerumist, ehk siis kiriklikust mõjust, kristluse mõjust, süstemaatiliselt lahti haakimist. Ja nüüd oleks vaja teha täpselt samasugune protsess selle võltsreligiooniga. Ja nüüd
on sellel sekulariseerimisel tõepoolest tuli takus ja tõepoolest väga head põhjused, et see võltsreligioon tuleks Euroopast ära eemaldada ja sekulariseerida see maailm, mis iseenesest on loomulikult sekulaarne, aga ta tuleks ära eemaldada ja kõrvaldada. Jah, see on erakordselt oluline punkt ja seda ei oskagi piisavalt rõhutada, et tegemist on tõesti pseudoreligiooniga ja seda see revolutsiooniline protsess ise ei taha kunagi, et välja öeldaks. Sest ta ei taha, et saadaks aru, et ta ise on tegelikult asendusreligioon. Ta ise väidab ennast võitlevat religiooni vastu, aga ta ise on asendusreligioon. Ja ta on selline asendusreligioon, mis tingib inimeste intellektuaalse halvatuse. Inimesed ei suuda enam ise tervelt mõelda, kainelt mõelda ja võtavad omaks ka kõige absurdsemad väiteid, kui ülempreestrid seda nõuavad. Ja ta on selles mõttes ka väga voluntaristlik religioon, et tal ei ole mitte mingit ratsionaalset alust. Ja kui me vaatame ühiskonnas ringis, me näeme, et see on reaalsus. Ülikoolid, mis peaksid olema vaba mõtte kantsid, kus peaks olema eriline intellektuaalne mitmekesisus ja vabadus, on eriti sotsiaal- ja humanitaarteaduskonnad, on kõige kitsarinnalisemad kohad üldse ühiskonnas. Minge vaadake välismaa ülikoolidesse eriti, kuid ka meil, minge vaadake Tallinna ülikooli sinna sotsiaalteaduskonda ja mujale. Kuulake inimeste lugusid, kes seal õpivad, kes seal on õppinud. Mina ise oman kokkupuudet mitmest ülikoolist välismaalt sellega seonduvalt. Erakordne intellektuaalne piiratus, väga kitsas spekter, mille raames võid sa mõelda ja arvamuse avaldada selleks, et kuuluda nii-öelda heasse seltskonda. Kui sealt välja lähed, kui sellest üle astud, tekivad kohe probleemid. Ja teine erakordne argus, mis kõikides nendes inimestes seal ülikoolis on, eks ju, et selles kitsas spektris manegeerida niimoodi oma enda kitsate huvidega niimoodi, et jumala ees selles spektris kuidagi mitte välja minna, eks ju. Isegi kui Heidegger on juba natukene nagu, no, ma ei tea, moest välja läinud või tead, endine mingisugune revolutsionäär, ma ei tea, Foucault enam ei ole kõige paremas moes, ei võt siis seda Foucault ma enam tsiteeri, et nüüd on aeg nagu mingisuguse uue filosofi jaakselt prantslastest mingi strukturalist ja poststrukturalist, eks ju, välja koukida ja temaga tegeleda, eks ju. Et erakordne selline argpükslikus. On küll. Ja et see enne mõte veel ära lõpetatud, küsimus on ainult ülikoolides. Ja. Vaadake ka näiteks suuri meediaväljaanded, ERR-i, Postimeest, Delfit, Eesti Päevalehte. Vaadake ministeriumide ametnikkonda, eks, suuri riigiasutusi, kõik võimalik. Kui palju te näete maailma vaatelist mitmekesisus tegelikult, reaalselt? Ei ole ju. Ei ole ju. Samal ajal need samad inimesed jutlustavad pidevalt kui mitmekesisusest ja multikultuursusest. Ise esinevad kõik väga kitsas spektrit, eks ole. Ja see näitab seda, et miks need inimesed seal ei ole. Teab seda, et sinna saavadki tööle põhimõtteliselt väikest eranditega, eks seal on teatavad variatsioonid, see ei ole nii must valge, nii ühe kuskite ei lõppe see piir otselt ära. Aga põhimõtteliselt suures pildis me näeme ainult ideoloogilised õigeusklikud. Et teatavas mõttes see revolutsiooniline pseudoreligioosne ideoloogi nõuab seda, et kui sa ei ole õige usklik, kui sa ei tunnista kõiki neid dogmasid, siis sa lihtsalt ei saa siin süsteemis tööd. Ei saa, kõik. Ja no, üks aste võib muidugi tagasi olla, et sa ei pea aktiivselt neid kõiki tunnistama, aga sa pead vähemalt loobuma nende vastu kõnelemisest. See on nagu esimene kõige madalama tasandi eeldus. Ja sellepärast ongi nii, et on totaalne ideoloogiline üheõlbalisus ja samal ajal selle üheõlbalisuse praktiseerijad jutlustuvad ühiskonnale mitmekesisust ja ideede paljusse vajalikust. No täielik absurd, aga nii on. Ja selles mõttes ta ei ole absurd, kui me vaatame seda kui sellist voluntaristlikku ideoloogilist pseudoreligioosse projekti. Aga nüüd kogu selle laga lahenduse või ületamise juurde tulla, siis manifesti autorid pakuvad välja Euroopa kultuuri juurte juurde naasmist. Ja see on pikk, valuline, isiklik, tõsine protsess. See hõlmab nii üksikisikud kui ühiskondlike struktuure, aga seal on mingisugused märksõnad, mille manifesti autorid välja toovad. No esiteks Euroopa sivilisatsiooni kultuuri vaimse suuruse tunde taastamine. Ehk siis see, mida me kasvõi siingi näeme Saint-Chapelle Pariisis, see on Euroopa osas, on osa meie enda DNA-st. Meil ei ole siin mitte midagi häbeneda. Me oleme põhimõtteliselt selle kultuuri voo osa. Ja see kultuuriline DNA voolab meie soontes. Me oleme üles ehitatud selle poolt. Me ei saa seda häbeneda, me ei saa seda maha salata. Me peame seda vastupidi kauniks kiitma, esile tõstma ja oma lastele edasi andma. Teine on loomulikult moraalse kultuuri taastamine ja perekondliku kultuuri taastamine.
Ja enne kui tulla selle moraalse perekondliku kultuuri taastamise juurde, ma kommenteeriksin seda, mida sa ütlesid, et see, mida manifesti autorid rõhutavad, on see, et esiteks peab tunnistama, et midagi on väga valesti läinud. Enne me ei saa mingisugusest taastamisest hakata rääkima. Ja mitte lihtsalt midagi on väga valesti läinud, vaid väga palju on läinud väga tõsiselt valesti. Mida nad ütlevad, on see, et igasuguse Euroopa taassünni eelduseks on lahti ütlemine sellisest materialistlikust eluhoiakust ja pöördumine sellise kristliku tsivilisatsiooni aluseks oleva hoiaku juurde, mis pürgib kõrget ideaalide poole. Et kui me jällegi vaatame seda sama pilti Saint-Chapelle'ist Pariisist, siis see kehastab kõike seda täiuslikult. See on selle vili, kui kultuur pürgib kõrget ideaalide poole kõigis oma väljendustes, kõiges. Kunstis, muusikas, filosoofias, retoorikas, majanduses, käsitöös, ehituskunstis, kõiges pürgitakse täiuslikkuse poole. Ja see pürgimus on võimalik üksnes siis, kui meie eesmärgiks on kõrged, vaimsed, esteetilised, moraalsed ideaalid. Eks? Ja kui see alushoiak saab muudetud, siis on ka loomulik, et hakatakse uuesti kalliks pidama isamaad, et hakatakse kalliks pidama perekonda, et hakatakse kalliks pidama abielu, et hakatakse austama inimelu, et hakatakse austama vabadust, et hakatakse austama õiglust, teisi voorusid, eks ole. Sellepärast, et suundumus on pidevalt kõrgemate ideaalide, mitte mingisuguste materialistlike ja naudinguliste eesmärkide poole. Ja see on tohutult oluline selleks, et saaks hakata mingisugune muutus toimuma, et öeldaks lahti sellisest kõik müügiks mentaliteedist, mis tõesti lähtub siis ainult oma enda himude rahuldamise taotlusest. Aga tulla selgelt lahenduste juurde, siis manifesti autorid toovad neid lahendusi siin ka veel, rääkides vajadusest reformida muuhulgas haridust, et haridus pöörduks tõeliste ideaalide poole, et inimesi ei õpetataks vihkama oma kultuuri, vaid armastama, edasi kandma ja eelkõige mõistma oma kultuuri, mis on väga oluline aspekt. Loomulikult abielu ja perekonna tunnistamine ühiskonna absoluutseks aluseks. See on elementaarne olnud Euroopa kultuuris. Abielu perekonna kesksus, mis tuleneb otseselt kristlikust moraali õpetusest ja kristlikust tsivilisatsioonist. Ja mis on ka eelduseks igasuguse rahvastiku kriisi ületamisele. Absoluutselt. Ja loomulikult tuleb siin mainida veel ka seda, et rände kriis on vaja lahendada. Just nimelt sellisel viisil, et Euroopa ei tunneks enda suhtes alaväärsust ja kehtestaks oma kodus need reeglid, mis siin on vaja kehtestada, selleks, et ühiskond oleks normaalselt toimiv, et ei tekiks olukord, kus pääseks võidutsema võlts Euroopa juhtfiguuride loll kultuuriline ülemuslikkuse tunne, et meie tegelikult see on selline väga huvitav asi, mida manifesti autorid võtavad arvesse. Ja see pädeb nii Euroopas kui ka Põhjamaades väga selgelt. Me oleme nii kultuuriliselt üle sellest massist, kelle me siia toome, et neil ei ole jällegi muud võimalust üldse, kui meie kultuurilised normid, ehk siis nüüd see võlts Euroopa, võlts religioon omaks võtta. No see on vale arvestus. Seda ei võta moslem mitte kunagi omaks. Ja tekib konkreetne lõhe. Sellest ülesaamiseks on vaja tõsiselt saada rändekriis kontrolli alla ja kehtestada oma enda Euroopa kultuuri nõue ja mitte tulla vastu siin kõik võimalikele nõuetele põhimõtteliselt juba enam-vähem mitte pühitseda jõulu pühi ja panna jõulu sõime välja või ma ei tea, noh, kõik võimalikud näited, mis siin on Euroopa kultuuri enese vihast. Ja minu mõelest selle punktiga seonduvalt jällegi kajastub see manifesti autorite väga rahulik ja terve mõistuslik mõtlemine ühel poolt ja teisel poolt ka väga ilus ja puhas väljendusviis. Nad ütlevad, et kui me mõtleme Euroopast kui oma kodust, siis me peame mõtlema temast kui oma enda kodust. Ja näiteks see sama idee, et piirideta Euroopa. No kas me oleme kuulnud mingis sellised asjad nagu piirideta kodu või uste ja akendeta kodu näiteks, et kõik no, kodu nagu läbikäigu hoov, kes tuleb, see tahab sisse, kes tahab, võtab see midagi kaasa, läheb välja, nii, siis elab ei ole kodu. Elab nagu Viru kesku. Siis ei ole kodu, vaata, selles on käsi, kodu ei ole enam. Ja kui selline ideoloogiline programm kehtestatakse Euroopas, siis ka ei ole Euroopat kui enam meie kodu, ei ole ka Eestit kui meie kodu, ei ole ühtegi teist riiki, kus me saaksime tunda ennast kui kodus, me oleme pidevalt mingis läbikäigu hoovis. Eks? Ja selline mõtlemine on täiesti võõras, ütleme, peremehe tundele ja üldse kodukontseptsioonile. Et see on väga lihtsad, ilusad kujundid, millest on võimalik väga selgelt aru saada, mida tuleks teha. Ja
võtame kokku selle asja manifesti autorite enda üleskutsega ühineda, et tõrjuda utoopilised fantaasiad. Citeerin. Praegusel hetkel palume kõikidel eurooplastel endaga ühineda, et tõrjuda utoopilised fantaasiad piirideta multikultuurilisest maailmast. Me armastame oma kodumaad õigustatult ja püüame oma lastele edasi anda kõik üllad asjad, mille oleme ise pärandiks saanud. Eurooplastena jagame ühist pärandit ja see pärand palub meil elada Euroopa rahvastena koos ja rahus. Uuendagem riikliku suveräänsust ja taastagem ühise poliitilise vastutuse väärikus Euroopa tuleviku heaks. No kaunid sõnad, mis peaksid jääma kõlama sellest manifestist ja loomulikult tasub seda manifesti objektiivis ise läbi lugeda. See on päris pikk, aga selle üle tasub mõtiskleda ja ilmselt tahame ka meie siin objektiivis selle üle mõtisklemist jätkata. Jah, ma omalt poolt ka väga soovitan seda dokumenti lugeda, selle üle järele mõelda, soovitada seda ka sõpradele ja tuttavatele. Ja nagu sa ütlesid, et me omalt poolt püüaks ka siis teha pingutuse selleks, et seda manifesti veel esile tõsta nii objektiivis kui ka väljaspool, et ehk saame isegi korraldada ühe sellise seminari või konverentsi, et neid küsimusi, mis siin on tõstatatud lähemalt käsitleda. Selline oli Objektiivi fookuses, mis keskendus Pariisi manifestile. Tänan vaatamast, kuulamast ja kaasa mõtlemast ja loomulikult soovitan veel kord võtta ja objektiivist lugeda see manifest läbi. Aitäh!